Marcus Tullius Cicero, equestri genere, arpini, quod est volscorum oppidum, natus est. Ex eius avis, unus verrucam in extremo naso sitam habuit, Ciceris grano similem. Inde cognomen Ciceronis gentii inditum. Suadentibus quibustam ut id nomen mutaret, dabo operam, inquit, ut istud cognomen nobilissimorum nominum splendorem vincat. Cum a patre Romam missus, ubi celeberrimorum magistrorum scholis interesset, eas artes discret, quibus aetas puerilis ad humanitatem solet informari, tanto successu, tantaque cum praeceptorum, tum ceterorum discipulorum admiratione id fecit, ut cum fama de Ciceronis ingenio et doctrina ad alios manasset, non pauci, qui eius videndi et audiendi gratia, scholas adirent, reperti esse dicantur. Cum nulla re magis ad summos in re publica honores, viam muniri posse intellegeret, quam arte dicendi et eloquentia, toto animo in eius studium incubuit. In quo quidem ita versatus est, ut non solum eos, qui in foro et judiciis causas perorarent, studiose sectaretur, sed privatim quoque diligentissime se exerceret. Primum eloquentia et libertatem adversus Sullanos ostendit. Nam cum roscium quendam parricidi accusatum, ob Chrysogoni sullae liberti, qui in eius adversariis erat, potentiam nemo defendere auderet, tanta eloquentiae vi eum defendit Cicero, ut iam tum in arte dicendi nullus ei par esse videretur. Ex quo in videam veritus Athenas studiorum gratia petivit, ubi Antiochum philosophum studiose audivit. Inde eloquentiae causa Rodum se contulit, ubi Molonem, graecum retorem tum dissertissimum, magistrum habuit. Qui cum Ciceronem dicentem audi visset, flevisse dicitur, quod per hunc graecia eloquentiae laude priva retur. Romam reversus, quaestor Siciliam habuit. Nullius vero quaestura, aut gratior aut clarior fuit. Cum magnatum esset annonae difficultas, initio molestus erat Siculis, quos cogeret frumenta in urbe mittere, postea vero, diligentiam et justitiam et comitatem eius experti, maiores quaestorii suo honores, quam ulli umquam praetori detulerunt. E Sicilia reversus, Romam in causis dicendis ita floruit ut inter omnes causarum patronos, et esset et haberetur princeps. Consul deinde factus, Luci Sergii Catilinae conjurationem singulari virtute constantia cura compressit. Catilinae proavum, Marcum Sergium, incredibili fortitudine fuisse Plinius refert. Stipendia is fecit secundo bello punico, et secundo stipendio dextram manum perdidit. Stipendiis duobus, ter et vicies vulneratus est. Obid neutra manu, neutro pede satis utilis, plurimisque postea stipendiis debilis miles erat. Bis ab Hannibale captus, bis vinculorum eius profugus, viginti mensibus nullo non die in catenis aut compedibus custoditus. Sinistra manu sola quater pugnavit. Duobus equis incidente eo suffossis. Dextram sibi ferriam fecit, eaque religata, proiliatus, Cremonam obsidione exemit. Placentiam tutatus est, duodena castra hostium in Gallia cepit. Ceteri profecto Plinius addit, victores hominum fuere. Sergius vicit etiam fortunam. Singularem huius viri gloriam, foide dehonestavit pro nepotis Scelus. Hicenim rei familiaris, quam profuderat in opia, multorumque Scelerum conscientia, in furorem actus, et dominandi cupiditate incensus, indignatusque, quod in petitione consulatus, repulsam passus esset, coniuratione facta, senatum confodere,
consules trucidare, urbem incendere, diriper aerarium constituerat. Actum erat de pulcherrimo imperio, nisi illa coniuratio, in Ciceronem et Antonium consules incidisset, quorum alter industria rem patefecit, alter manu oppressit. Cum Cicero habito senatu in praesentem reum pero raset, Catilina incendium suum ruina se restincturum esse minitans, Roma profugit et ad exercitum quem parauerat proficiscitur, signa illa turus urbi. Sed socii eius, qui in urbe remanserant, comprehensi in carcere necati sunt. Aulus Fulvius, vir senatorii ordinis, filium juvenem, et ingenio et forma interae quales nitentem, pravo consilio Catilinae amicitiam secutum, inque castra eius ruentem, ex medio itinere retractum, supplicio mortis affecit. Praefatus, non se Catilinae illum adversus patriam, sed patriae adversus Catilinam genuisse. Neque eo magis ab incepto Catilina destitit, sed in festis signis Romam petens Antonii exarcitu opprimitur. Quam atrociter dimi catum sit exitus docuit. Nemo ostium bello superfuit. Quem quisque impugnando ceperat locum, eum a missa anima degebat. Catilina longe a suis inter hostium cadavera repertus est. Pulcherrima morte si pro patria si concidisset. Senatus populusque Romanus Ciceronem patrem patriae appellavit. Cicero ipse in oratione pro Sulla palam praedicat consilium patriae servandae fuisse injectum sibi a diis, cum Catilina coniuraset adversus eam. O diim mortales, inquit, vos profecto incendistis tum animum meum cupiditate conservandae patriae, vos avo castis mea cogitationibus omnibus ceteris et convertistis ad salutem unam patriae. Vos denique praetulistis menti meae clarissimum lumen in tenebris tantis erroris et inscientiae. Tribuam enim vobis, quae sunt vestra. Nec vero possum tantum dar ingenio meo, ut dispexerim sponte mea in tempestate illa turbulentissima rei publicae, quid esset optimum factum.